pamamba tikuteti kunyadira kumpato chigawo cha pakati una kumwera tupere ulemekezeka akani metatu right honorable atupele muluzi amene simuli nduna yoyang'anira za magesi bwana muone pimbi lana tulimele labwera pali bwana msongano huu unangotiuza dzulo kuti mawa ndikubwera kumachinga ndikufuna ndikaone ana makamaka mwana ndi amayi amene anaomberedwa ndi mfuti. Ndiye munanena kuti ndikachoka hapo ndifuna ndikapereka moni kwa anthu kuntaja. Usisongana wansanja koma muone kwimbi la anthu limene lasongana pali. Ona mmatiphunzitsa kuti chiyambi cha nzeru ndikuopa Mulungu. Ndiye tisanayambe china chilichonse ndipati ndipembe Shehe Jambo kuti abwere pano atiwombere Ibrahim Jambo atipatse mapemphero. Barakallah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma rabbana ya rabbana taqabbal lana minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya maulana minna innaka antat tawwabur rahim. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Oh ya Allah, tukupembani kutida lisani sokano. Oh ya Allah, tukupembani kutida lisani sokole watu anhu ya Rabbil Alamin. Oh ya Allah, dalisani zikola Malawi anhu ya Rabbil Alamin. Oh ya Allah, dalisani mafumu achitetezo atu osamena tilipano komanso president wa ziko lino anhu ya Rabbil Alamin. Tukupembani kuti songano ukakhale utamandika kuzera mphamvu yanu anhu ya Rabbil Alamin. Udaliseni ndikuti pakuchoka pamozi pano akabwerere manyumba ali wa moyo anhu ya Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad. برحمتك يا أرحم الراحمين. Pano bwana tufuna tukupaseni ulemu malo manthu onse kuno ku Eastern Region. Bwana pano tufuna tipereke ulemu kwa Paramount Chief ndi mafumu onse amene alemekeza nsonkhano. Ulemu upite kwa director amayi mayi uladi ndi azimayi onse a UDF. Komanso ulemu upite kwa director amayi a region mayi Kande kuchokera ku chipani chathu cha DPP. Komanso mayi Jana kuchokera chipani cha UDF. Ulemu kwa regional governor a UDF Babo Nkata. Komanso Honorable Ken Ndanga amene ayimira national executive yonse ya UDF. Komanso ulemu kwa district governor a DPP a UDF kuno kumachinga. Komanso ndaona district governor ochokera ku Baraka alipo mpano. Bwana malingana ndi nthawi pano ndifuna ndapemphe afumu Nkola senior chief wa Nyunyu ati abwere pano kuti azatidzutsire
Paramount Chief atu kutaza atilangule. Ndiganena kuti chala mwamba alisakese mwamba. Ndiganena kuti tichigwire alisachigwire chalacho. Chala mwamba tichigwire, chala mwamba tichigwire. Choyambirira timuyamike Mulungu amene wakwanirisa siku lalero kuti tikomane pano. Chachiwiri tayamike a Vice President anyunyunyu amene abwera pano ulemu wa. Chachitatu tayamike a Paramount Chief Kawenga amene alipo pano. Komanso ndiyamike mafumu anzanga amene ali pano. Bwana mundiwe kuti ndichule mmodzi. Chifukwa panopo ndi pa social media. Mwina yena azana makunena kuti mwina kumachinga akupanga mbwekembweke zina zake. Nifuna bwana ambe mmodzi. A Paramount Chief Kawenga alipo pano bwana. A Senior Chambaso alipo pano kuchokera kuzomba kubwera pano. Komanso a Senior Chief Yuonde alipo pano pasilia. Komanso a Senior Chief Angokwe alipo pano. Komanso a Senior Chief Kapoloma alipo pano. Komanso atiye Ntumbwinda alipo pano. Atiye Salama alipo pano. Atiye Sadiki Malaka alipo pano. Atiye Mizingaso alipo pano. Komanso atiye Sale alipo pano. Anchinguza alipo pano. Achikwewa alipo pano. Ankolaso alipo pano. Bwana ulemu wanu mukauza president kunena kuti kuno kumachinga kulibe ngalamba titumilasi. Bwana titamage pena palipose, timemeze pena palipose, ndipo tikutamanga. Programu imene nyali ya Zulo bwana chamma 11 o'clock apala matana kwenda kuti lengezani anthu abwere bwana nda amenewa. Ndiye ine bwana sinilangula zambiri ya. Pali munthu wakulu pano, Paramount Chief Kawenga. Amene anga unguze china chilichonse. Ngati ine kalulu wawo, maomwe nali nawo, na amenewo. Koma aliwonda amantu makulena kuti akanayima malo ngati aliwonde. Akuti mupite kwa ukuku. Kuli anthu okwana 600 bwana amene kumene kuli kukena kake kama ucha ukabwera ndi UTM kumeneko. Ndiye bwana akuti mupite kumeneko. Anthu 600 ndiye aliwonde wakanabwera pompano. Koma ndituma kuti mupite kumeneko. Ziko mukwamere wa. Amene mukutumikira ku chipani cha DDP ndi UDF pa nthawi ino ya kampeni landani ulemu wanu. Mwapaderadera tonse tili pano tiyang'ane ku Blantyre tipereke ulemu kwa munthu wachikulire a president yathu Arthur Peter Mutharika alandire ulemu kumene aliko.
akuluakulu maulemu aperekedwa kale, muzingoona kutalikirana kweti machinga atu iyi tiitaye kodi tiitaye machinga zateka kasiko mboleka bwana. Ndisana kambe zambiri ndiwauza Tsabango kulilongwe komanso amasula kumuzi kuchi kuti watu kujatu ndi uti timanama anthu kuti a president atenga achikulire okha koma lero lino mmene angotenga kampaketi kandikuponyapo palinso munthu wina amene ali wachikulire kuposera apa wacheza kuposera bwana. Ku Blantyre akulandirani ulemu wanu kusanjika kuti zikomo kwambiri Amalawi mwasankhira munthu wachinyamata amene akufunikira kuti atumikire dziko lino pa nthawi ndi nthawi ina iliyonse. Ulemu upitilirebe wa wonse weneka kulandira ulemu bwana. Ine mwapaderadera ndiyayamika presidentinso kuti chinakomera mtima iwo kukusankhani inu kukhala vice wawo woti muthamange nawo pa 23 pano. Ndiyena mungoona anthu anu awa mmene abwereramo. Tinadziwa kuti mukubwera ku nyumba kuzaona zina ndi zina, koma anthu atangomva kuti mukubwera kuno ndi chifukwa chake asonkhana pa ntaja pano. Koma tikadakonda kuti pa masiku awiri atatu amene mukhale kunowa mupite chakummawa kwa Nkhokwe komanso kumadzulo kwa Liwonde, kumwera kwa Anyambi komanso kumwera kwa Achamba komanso kumpoto kwa Anyambi. Machinga pamenepo ndiye kuti mwaitha. China chachiwiri bwana, pano pa ifeyo tili wokonzeka monga mmene anenera ena kale kuti Electoral Commission yasegula lero ndi mawa kuti tikang'ane mayina. Aliyense apupute kachida kake kamene pa 23 akachita zimene iye akufuna kupitiriza bomali. Bwana, pa zinthu zimene ife akutichitira president yathu Professor Arthur Peter Mutharika sitizayiwala kuno kumachinga. Posachedwa pompa nsewana yuchi umene umakhala ukuimbidwa nyimbo nsewana yuchi na yuchi pano pa magreda abwera kale ndipo ayambanso kukonza malo kusonyeza kuti a profesa chimene tingapemphe ife anthu akutichitira. Nanga tifuniranji abale umboni wina akuluakulu. Langizo langa ndila kuti bwana, pamene muli kumeneko, pamene muli ndi wachikulire uchi, chonde akansumba pa mtwe osamudumpha pa mutu. Aliyense akamamwalira pa nyumba maliro akaoneka amafunsa kuti kodi munthu wamwaliranji, amadwala chani. Matenda amene wadwalawo ndi amene wochenjera amachenjera amene ali moyo kuti ngati wafa ndichitayo ndisamale nanenso ntayo ndisautenge. Ndiyeno tikulangizeni bwana, chonde uja ndi wachikulire wathu, president wathu. Tisamve siku lina lilonse mukunyoza munthu wa moyo muli pa nsanja ngati pano. Inu kampeni yanu muchite kampeni yomuthokoza Mulungu komanso kuthokoza dziko lino Amalawi mmene akukufunirani pochifuna chipani cha DPP ndi UDF mmene chagwirizanamo. Zonyozana sitikufuna, muzatichitisa ife manyazi. Sitikufuna kunena zinthu zoti mumulawatire wina, koma inu tulusani mfundo zimene Professor Arthur Peter Mutharika akukupasani kuti muwauza anthuwa.
tikudziwa kuti ngakhale kampeni imene itati ifike mpaka pa mapeto mukuyenda inu nokha bwana ali kunyumba kwawo palibe vuto dziko lino la Malawi chifukwa anthu onse mafumu ali ukuwa ali pambuyo pa boma limene Peter Mutharika akulamula. Ine ndikafika pamenepo zikomo kwambiri pitizani ulendo wanu woti mukape ndi anthu zikomo. Amene akuchoka apa amene amalankhulawo ndi Paramount. Ife ngati anthu aku Eastern Region, ife ngati ayawo akalankhula amenewo timati ame, timasatira zimene anena mfumu, si choncho? Ife pa 23 kemu ndi chimanga, pa 23 kemu ndi chani, tilo ndi chani, si choncho? Bwana malinga na motamangisa nthawi dera lino MP wake ndi wachipani cha UDF komanso zanazana lomweli bwana Mwansanga Nzimayi ameneyo kukhala commissioner ku parliament. Bwana Petole Bara bwerani pano ulankhule. Ndikulandirena bwana pano Bantaja constituency ya Machinga East. Ndimafuna choyamba ndikuthokozeni kuti mutayenda kuzungulira munaona be kuti mufike kuno kumudzi kuti muzapa semoni anthu. Timafunanso bwana tikupasireni uthenga uwu mukatithokozere kwa Profesa Peter Mutharika watilemekeza ife anthu akuno kumachinga. Inu wabwino azitani chifukwa chongokutengani inuyo bwana kwa anthu ambirimbiri mdziko muno muli anthu ambiri otchuka amayina awo koma pakatikati pa anthu onsewo anaona inuyo nkukutengani dzina lanu. Ifeyo kuno kumachinga tikuyamika. Chifukwa choti tili mu kampeni bwana, ineyo pano sindipempha zambiri. Chifukwa nkhani imene tabwerera pano ndiyoti tiuzane kuti tiyende bwanji kukafika kuzisankho kuti tikavota ndiye mubwere pano tisakupempheni. Ndikafuna ndikupaseni ripoti kuti constituency ino ya Machinga East analembesa anthu 54,000 ndipo pa anthu 54,000 mu chaka cha 2019 anavota anthu 37,000. Anthu 17,000 sanakavote. Lero timafuna tipemphane pano wina aliyense amene ali pano anyamule uthenga tikamabwerera ku nyumba wina aliyense akamuze nzake kunena kuti pa tsiku la chisankho wina aliyense akuyenera kuti adzuke kuti akavote. Anthu 17,000 onse bwana amene sanavote amene ali moyo adzadzuka siku limeneyo kukavota chifukwa zikomo waife kwa Profesa Peter Mutharika ndi voti yathu. Abwana chifukwa choti mwabwera kuno ine ndisalankhule kwambiri ndimangofuna ndikupaseni ripoti
kuti nkhani ya mgwirizano kuno ife kuno kumachinga tikamakhala ilibe vuto lina lilonse. Ntchito imene tili nawo kuno kumachinga mukudziwa bwana kunena kuti ine munandisankhanso kukhala kuti ndikhale oyang'anira kampeni ya boma lonse la machinga. Ndifuna ndikusimikizireni kunena kuti ntchito tikuyigwira. Ntchito imene tili nayo tikuthandizana wina aliyense pantaja pano, wina aliyense ngakhale anyamata pantaja pano bwana, wina aliyense watengapo gawo kukamemeza anthu kuti akavote. Wina aliyense akhale kampeni director payekha kuti tsiku la chisankho wina aliyense atuluka akavote. Ndikuthokozeni anyamata pano pantaja amene simunadikire akhala bwana kundifunsa kuti ndifuna ndikumane na president. Ndinauza kuti tiye ndizigwira ntchito muzakumana nawo tsiku lina. Simunadikire kuti mukumane nawo president koma panokha munachiganiza kuti mutha kuyamba kugwira ntchito. Ndikuthokozeni anyamata nonse a UDF komanso a DPP amene mwabwera poyera ndikuyamba kugwira ntchito mwa inu nokha. Zimenezo ndi zimene tikufuna. Bwana chikakukomerani musayiwalenso kulowera chakuna yuchi. Tikudziwa kuti nkhani ya nsewu Paramount alankhula kale kuti ukhala ukuyamba nsewu umeneyo ndi zina zonse zimene tizakambirana zisankho zikadutsa. Koma ifeyo kuno tagwirana manja komanso tatseka kuti ifeyo kuno basi Profesa atilemekeza nthawi yayikali. Profesa amatiphunzitsa kuti tizilemekeza azimayi. Panonso ndifuna ndiyitane director wa amayi Mayi Kandewu kuti nawonso pano alakatule anene pano kuti pa 23 wina afune olo asafune Profesa akupitiriza. Akawinga pamoja ndi mafumu onse amene alemekeza msonkhano uno koposa MP ade alino na kojolo balanjana ulemu wanu akuluakulu onse amene achokera ku DPP komanso amene achokera ku UDF lanjana ulemu wanu. Bwana ife anthu aku Eastern Region kuno sitikutengani inu ngati running mate koma vice president wa dziko. Profesa Peter Mutharika bwana ndinu vice president wa dziko. Chifukwa ndithu wina afuna safuna chisankho tikangoponya a Profesa Peter Mutharika ndinu bwana mukupitiriza kugwira ntchito. Kumati bwana mwaona unatiti wanthu imwe ngona kuti poti mukuyankhula pa mpanda denga. Koma ndi mmene zikukhalira mbwana anthu akuno timakukondani kwambiri sikulina muzamange tsanja bwana. Ife bwana zipani zina kuno sitizifuna loko pang'ono. Zipani zili ku Eastern Region kuno ndi chipani cha DPP ndi chipani cha UDF. Ana Congress kulibe ndipo UDF kulibe. Zipani ziwiri zimene zija tikunena pa
mangochi. Komanso bwana tikunena pano anthu ana enaomberedwa kunoso kumachinga. Koma tikunena kuti anthu amene aja kuno ku Eastern Region sitikufuna loko pang'ono. Ife anthu akuno bwana tivota mopya mtima kuti apresident tinu mulemekezeke. Tikufuna zipani zongokhalira kutukwa na mtsogoleri wa dziko. Chifukwa Profesa pamene ali paja tinawasankha ndife anthu kuno. Koma lero anthu otsutsa boma kuchitenga chitozo kunyoza President Profesa Peter Mutharika, kunyoza ina Vice President komanso kunyoza former President Dr. Abakiri Muluzi. Bwana kuno tamanga chimozi ndithu ngakhale chisango chitabwera mmawa bwana ife tivota mopya mtima kuti ukamavota nkhani kuposa sa chaka chatha. Mene mupitirize kugwira ntchito bwana ife tikufuneni zabwino zonse kuti mukamayenda Mulungu akupaseni mphamvu ndi moyo wautali kuti mugwire kuno ntchito zikomo kwambiri. Ndifuna ndiitane Regional Governor Alhaji Nkata 1 minute kuti nawonso apereke moni. Alhaji Nkata. DPP oye! UDF oye! Olemekezeka ino amene ndinu Vice President Onabambaya atsogoleri achipana nzanga ulemu wapadera kwa Dr. Paramount Kawinga komanso masinio TA onse komanso nimatieni mafumu onse ali pano mwachidule amayi ndi abambo. Ine bwana lero ndilibe mawu chifukwa usiku mwandiimbira foni kundiuza kuti koma kumeneko kukabwera anthu. Bwana ndikuuzeni inu kuyambira lero indinu game changer. Mwasintha zinthu kumalayi kuno. Mwasintha ndale chifukwa mwabweresa kachitidwe katsopano. N'chifukwa chake ife sitikudabwa anthu makamaka kumachinga komanso ku Eastern Region kuti Profesa Arthur Peter Mutharika anasankha inu kukhala wachiwiri wawo. Bwana posataya nthawi ine ndimakumbukira bwinobwino tsiku limene inu chitangotha chisankho meeting yathu yoyamba bwana munayankhula mawu amene ndikufuna ndibwereze pano lero. Ine zimene zinanditsimikiza kuti n'chifukwa chake Profesa akusankhani. Munatiuza kuti achakwera ndachilima akumakuuzani kuti muzipita nawo kumatemo koma inu munakana. Komanso bwana inu munatiuza kuti chakwera ndi chilima akumakuuzani kuti muzipita nawo ku koti koma inu munakana. Ine bwana ndisakunamizeni anthu amene ali apawa kusonkhana akuti nkhani yake sichina mwasinthisa ndi inu. Chifukwa anthu tsopano ayamba kumva kukoma zipani zawo ziwiri zimene zili kuno. Kotero kuti bwana kuno kumachinga anthu amene sanavote machinga yonse mwa anthu 250,000 amene analembetsa anthu 72,000 sanapita kuvota. Koma ulendo uno bwana chitsimikizo chake nchimenechi. Ndimawu amene bwana zikomo kwambiri. Regional Governor bwana akutanthauza kuti kumbuyo kungati tipathamangisana misewu inali UDF ndi DPP sichoncho. Lero saja ali mbali imodzi sichoncho. Ngati ali masamu tikupanga 6 plus 7 sichoncho. Enawo bwana 0 plus 0 plus 0 ase yake ndi 0. Zipani zinaanza kuyambira 1994 zayesera kuima koma sizinawinepo. Zipani zinawina ndi ziwiri zisichoncho. Ndio anthu owina ali mbali imodzi. Palinganira pamene bwana palingana ndi nthawi ndimati ndapemphe olemekezeka Ken Ndanga
akuzuseni kuti mulankhule kuchina ntindi. Bwana mukamalankhula muzizungulazungula chifukwa anthu akuzungulirani sali kusogoloko kafu kumbuyo kubwera kuli anthu uku komako anthu people both sides ndikuambiri bwana komanso bwana pano pabwera iye mwana ali Deputy Secretary General kuchipani cha UTM abwera pano chifukwa anthu akamana kuti anthu ukatuluka UTM samaziwa alipo pano. Komanso asaidi omwe ali Deputy Secretary ku region alipo pano. Secretary wa region yonse alipo pano ndanzawo kusonyeza kuti bwana kuno ku Eastern region Mangochi ndi kuno kumachinga alipo pano. Walemekezeka ndanga asuseni bwana kuti aende kuyankhula ndi anthu zikokwambiri. Tigwire mfitete amene sayimika chala mwamba tidziwa kuti alinako kang'onong'ono ka ufiti. Chala mwamba DPP waye Professor Arthur Peter Mutharika waye atupala muluzi waye ife tonse waye. Ndikanena kuti kumpoto mungonena kuti yellow blue tamvana kumpoto yellow blue tikuti kumpoto yellow blue chikao cha pakati yellow blue akuna kumwera yellow blue akuna kumachinga yellow blue ife tonsefe yellow blue olemekezeka inu arrangement athu amene chikango chili kachisankhochi mukhala full vice president wa dziko lino la Malawi leto unabwatupere muluzi mwandire ulemu wanu. Olemekezeka bambo Abubakar Mbaya, National Organizing Secretary chipani cha UDF mwandire ulemu wanu. Director wa Amai chipani cha UDF Mai Margaret Uladi Councilor mlandire ulemu wanu. Regional Governor atu Bambo Nkata komanso Mai Kandeu amene muli director wa Mai chigawo kino chakummawa DPP mlandire ulemu wanu. Mai Jana amene muli director wa Mai ku region ya UDF mlandire ulemu wanu. Akulu onse amene mwachokera ku chipani cha UDF komanso chipani cha DPP pompano ndaona nzanga wakalekale amene ndachita naye ndale nthawi yaitali Levi Liwemba anali kwa aneba ku UTF ngati Deputy Secretary General wachiwiri kwa Kaliati alipo mpano wabwerera kwawo. Bwana msonkhano usiwanga msonkhano ndi wanu. Ntchito yanga ndiyoti ndikudzutseni kuti mulankhule. Koma ndisanatero bwana nthawi imene amakusankhani Professor Arthur Peter Mutharika kuti inu mukhale running mate wawo inali nthawi ya Ramadhani. Kotero kuti anthu m'midzimu anakanika kuimba ziminingo ndi ng'oma chifukwa inali nthawi ya chimwemwe chawo yakwana tsopano. Bwana anthu ambiri akunamizidwa poti masiku ano kubwera kwa cheya kunabweresa maradio ambiri ndiye wina aliyense wana ntongwe angolankhula zake zimene angadani angalankhule. Koma chomvetsa chisoni bwana kuti moti anthu aziyankhula mfundo akulimbana ndi kutukwana ndi kuti anthu oti anapuma pandali kuwatukwana Dr. Bakiri Muluzi. Kodi abale anzanga kuwatukwana Dr. Bakiri Muluzi zikupindulira ninu chani? Koma chimene ndikudabwa bwana anthu amene akutukwana Dr. Bakiri Muluzi lero ndi ulule chifukwa chake akutukwana Dr. Bakiri Muluzi. Ndi chifukwa chani akutukwana ninu? Mauthenga oti amafikira mwa ife mukawuze ona bwatupere Muluzi mukanyengerere ena kumati chita ofa ndalama
kuti tikunyengerera inu kuti mukalowa UTM mukakhalirani ngati ku UTM. Lero akuti kwa nani? Akuti kwa nani kwa chani? Akuti kwa nani faka munapasa sheku munakana. Abale nzanga inu amene muli abambiri munakwatira ena muli ndi zibwenzi. Kodi mkazi ukamfusira mkazi ndikukukana umamuza kuti ndiposa ndimakukufusira iwe ndiwe onyasa amatero bwana pokamba anthuwo amanena kuti chondo mkaya uzona patu pala muluzi akangobwera iwoyo mbali yathuyi ndiye kuti boma lilichoka amakuoneni chani. Leo akuti mulibe ntchito, leo akuneneni zambirimbiri, akukuopani, akudziwa kuti mwaichenja gemu ya dani ya kona. Bwana ndizomvesa chisoni kwambiri anzanu amene amalimbirira kuti akukufunani ndipo siokhawo tu yayo. UTM dikirani kaya akuluakulu. UTM anabwera kwa inu, umboni tili nawo. Mkulu wina wache anachita kuchoka ku Blantyre kupita mpaka kukamenya kampu 3 days akufuna kuti aonane ndinu akunyengerereni. Siku lina lake ukapitiriza kumene uliko ndizakutchula dzina pakulu. Anyamata tasangala kwambiri koma anthu ambiri wafuna kumva mfundo pano. Bwana siokhawa iyayi anthu anakuonani pa chithunzi choti munatulusa sinu. Inu munangopita kukaonana ndi achakwera atakuyimbirani foni. Kungopita kukaonana ndi achakwera Facebook page ya achakwera ndi imene inayamba kuonesa chithunzi cha inu. Inu simunanena chilichonse. Kusanyiza amafuna zake ndani. Leo inu mapita kwa profesa ayamba kuti kwa nani? Zimenezo zabwino? Ndiye ife tadziwa kuti inu ndi mtsogoleri gemu munayionera patali. Anthu awo amakufunirani chiwembu. Ndiye inu munalota nakasi mwana wapaka koloma anayiona gemu patali. Anadziwa kuti anthu awa sakutifunira zona zenizeni. Koma munthu amene amafuna kuti mugwire naye inu ntchito moona mtima ndi chitukuko chonse kuti anthu alandire chitukuko ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Bwana pali kusiyana kwa mgwirizano wa inu kapena UDF ndi DPP ndi mgwirizano winawo. Kumgwirizano kwinako kuli anthu 9. Pa anthu 9 ayambakale za maudindo zotere pakamaza fikala poti inu muje nayo iyi amaliza zonse. Pomwe kwatuku ndi UDF ndi chani ndi DPP. Ndiye musamavutike mukaona alliance ya UDF ndi DPP muzingonena kuti alliance ya UDF ndi chani ndi DPP. Inayo aja akasiketi ajali kutiko okulisa ndege ajali kuti ndiye muzingonena kuti kasiketi chani alliance. Kasiketi chani ndiye ndinema awiri atatu omaliza. Bwana pamene mukupanga izi ena amayesa zamasewera anakuchingirani pa nsewu kuti akupheni komwe kumponera. Inu munadusa pamene pacha simunaombera munthu koma apolisi munali nawo mpaka na mnakafika kumpoto. Anayamba kunena kuti mpoto simungadutse koma mukudusa kumpoto mumbarachanda apoleo mpaka na komwe kutazima uko kunyika munadusa momwe mwadesa tupera yemweyo pasi ili aliyesa manena simuleji. Bwana mmene mmadusa kumpoto ena feti machita mantha koma inu munanena titipita komweko ndati manong'onezana ndi ambaya kuti bwana wakuimba chiba mwina tu alirako kang'ono tu bwana. Bwana ndifuna ndiauze anthu awa kuti akuluakulu inu mwakhamu kuonera nzathu akawapanga misonkhano posa choto pompa munaona munthu wamkulu amafuna kulira alimayoiwa
Mbendera ili chani ili mbanza. Mwafusa polisi ali panuwa. Muntu ukangonyamuka pano kupita pantaja pa polisi paja kukagwira mbendera ndio watani? Na muntu wagwira mbendera dai usipita kubela kwacha zona. Auze na nzanu gemu ndichimanga. Bwana, pamene tadziwa kuti inu ndinu gemu checha ndi apa. Anzanu atapita mbali inayo, asanapita mbali inayo, amazungulira chisankho chapita ija. Kuyenda ndi malekeni, kupanga izi ndizi, kupanga mapush-ups, koma asawina. Lero bwana, ayambaso kupanga zomwezo, kunyamula thumba tilafetereza. Mai. Akulu, kodi muntu mukapita pansika, kumuona muntu ukuwamangirira legeni, ukuwanyamula chithumba, ukuwanyamula chisanza china chache mmati wotana mwana. Bwana, Musa natsuke ndimalize ndi mawu awo. Akulu. Apatu apa. Profesa waditani? Ndendi striker wampusa. Amene umata kukupasira mpira iwe kuulutsa. Apasa pali kuulutsa? Muuzani kuti neba! Kemu wakwanayo! Kwale nao! Apita wanga umira, kwale nao! Atamose ngona fote